sellel nädalal oleme oma nädala tegijaks valinud inimese, kes on käinud meid esindamas idanaabrite juures ja rääkimas seal kas siis ülima ajaloo või ülima tõe instituudis asjadest, kuidas nad tegelikult on, kuidas käivad ja kuidas meie neist aru saame. Ja lisaks sellele siis tuli härra tagasi Moskvast ja ei tahtud sugugi ajakirjanikaga suhelda, vaid niimoodi oli natukene tõrges. Aga meie oleme eksklusiivselt saanud Edgar Savisaare pikemaks kommentaareks nüüd telefoni otsa, et uurida natukene järgi, et mis ja kus siis tegelikult ikkagi toimus. Hallo, tere hommikust! Tervist! Kuidas kevad on alanud? Mis kanalist te helistate? Raadio kahest. Üks moment. Monik Patrakova kallik ja pane keera telekast palun raadio kahe peale, ma tahan ennast näha, kui ma intervjuud näen. Ja pane tekki mulle ka peale, mul on natuke põlvedel küll, aitäh sulle. Nii, ma kuulan teid. Tahtsin teile kõigepealt soovida, mitte ei tahtnud, vaid ka soovin ilusat kevadet. No teile ka kõigile sinna ilusat kevadet, kanal kahte. Raadio kahte siiski. No ja. Kuidas nüüd on, kuidas teil läks ettekanne siis Ülima Tõe instituudis Moskvas? Läks väga hästi, kohtusin seal paljude toredate lastega, et seal oli pimedate kurtide ja tummade laste ühend koor esines, seal oli, plaksutasime koos ja see oli tõesti väga huvitav ja tore ja ilmselt teen samasuguse üritusega siin juba homme, tulge siis linnavolikokku suurde saali, kus me teeme samasuguse ürituse. Edgar Savisaar, miks olete viimasel ajal nii tõrges ajakirjanike vastu? Kas nad on teile kuidagi liiga teinud? No nagu te ise räägite ka, et väga ei saa inimestega rääkida, kui inimesed ikkagi loomad on, et viimases lennujaama üritusel oli samamoodi, et tuli noormees ja lihtsalt pani mulle mikri silma vastu nina ja silma ka, vastu brilli. Vastu õlga ka, õlg on täitsa valus. Kas olete valmis ka minema edasi ikkagi sanktsioonile? Olen valmis edasi minema kuskil afterpartile küll, kui on kuskil, et mul on nüüd praegu väike lõõgastumisperiood, et olen nõus edasi minema. Ära Savisaar, kas endal ei ole natukene imelik toetada sellist sõjaõhutamist sellisel momentil, kui võibolla just teie oleksite see inimene, kes suudaks rahu maa peale tuua? No aga ma ei ole siin midagi õhutanud eriti ju, et siin õhutavad ikkagi teised mehed seal üleval on ju. Mina ei ole midagi õhutanud, et teised mehed on lastnud minu pildi pihta ka täpsust ja pole jõuses ühtegi püssi käes hoidnud, ühtegi käsklust, sõjaväelist käsklust annud peale selle, et ma revistan hommikul oma assistendid üles. Oma assistendid. Priidud ja Moonikad üles siin kõik ja ega muud midagi. Ma ikkagi ei ole õhutanud, kui ma ei tea, mida te silmas peate. No ma tahtsingi see teada, et mida teie silmas peate. No ma ütlen, praegu ma silmas ei pea midagi. Praegu mu silm tuikab. See Imre kaas lõi mul ikkagi mikrofoniga päris kõvasti. Nii et need brillid, mis mulle väljas automaatselt muutuvad päikseprillideks, need pruunid teate, need on väga head brillid. No Eesti oma toodang, Tallinna inimesed teevad siin pimedate ühingus. Et need on väga head pillid, see on täitsa klaas, on täiesti puruks. Et praegu silmas ei peagi saagi midagi pidada, sest silm malutab. Kuidas kommenteerite nüüd Eesti valitsuse vahetumist? No ma ei tahaks seda kuidagi kommenteerida, et valitsus ei ole veel siin vahetunud, et siin hakkab alles õige vahetus pihta, et ma ei ole veel alustanud mingi vahetusega. Et ilmselt need asjad ikkagi käivad nii, nagu mina ütlen ja kui ei käi, no siis hakkavad käima. Mida toob kevad hundi silmal? Kas on plaanis see aasta midagi maha panna ka, midagi suuremat või midagi, noh, võibolla isegi üllatavat? No, uumariga pooleks võib öelda, et olen ka ennem hundi silmal väga palju maha, vaan üks aasta juba panin, läksin tiha selle sööki viima, panin käpa maha. Juhtus selline asi, jah, et ega sellel aastal sellist huumorit plaanis pole. Valijad tahavad teada. Jaa, ei, miks ma panen ikka ühteist maha, ma sain nüüd endale ka olümpialt uue jope, et sellega hea soe ja väljas kõik asju maha panna, et mis ma seal panen seal. Rukkist ja nisu ja otra ikka. Eesti päraselt. Teie kui Sumoliidu endine president, kas ei ole mõtet tekinud, et mõnda poliitilist oponenti maha panna, maasse panna? No, sporti tegemine on mul jäänud nende tuhandete, kümnete tuhandete viineripirukate varju, mida ma siin viimane palju olen nosinud, et ei ole tükka, aga olen vormist väljas. Füüsiliselt mõistus on mul muidugi täiesti korras, nagu te ise aru saate. Et selles mõttes, et ei pea nagu praegu
aega ei ole sellist, et minna kuskile ringi ja kellegagi füüsiliselt võtuvad. Ma olen rohkem mõistusemees, et vajan need asjad niimoodi paika. Kuidas teie sugune mõistusemees, mida soovitate Eesti rahvale teha, et mitte minna kaasa hüsteeriaga, aga et ometi kuidagi nagu aru saada sündmustest, mis toimuvad? No ärge kedagi muud kuulake peale minu, tehke nii nagu mina ütlen ja elu on absoluutselt suurepärane nagu Koreas. Väga hea. Tervitame teid, härra Savisaar, siis tänase... Või noh, eilse kevade alguse puhul ja lõppu veel võite ühe soovituse Eesti rahvale öelda. Eesti rahvas, valige alati mind. Aitäh, aitäh. Monika, aite. Pane kinni. Radio 2. I shall share it.